Cembar di alun-alun lir samun ngaling-ngaling wong ngawayang raga sukma sukma yang padang raga. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang. Zaman purwa alam padang poe panjang. Lir panjang punjung gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjak sekian menitiskan budasrawa. Budasrawa mengajikan panca duria panca lima duria merupakan angan-angan. Menyebut siriwesi beraca wisesa amarah lua masuk ya mutmainah imut artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Rap sirap kadapuana linggih gemura gemura segara. Ceceblok tetek iman kedebong mapak buana kelir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Ana ceraka wetan data sawala kidul mangka batanga lor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Sutep data pitana enenggih nanggripun di ingkang kaeka adik dasa nama Purwa Eka Sawiji adi wong ngaluwih. Dasa 10 nama jenengan Purwa Ikwiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasongan ing akasa, kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados negara tawang gantungan bubukaning sinarita. Sang Nalendra Praja negara tawang gantungan yang akan menyerahkan tahta kerajaan pada dia punya putra, juga melepaskan gelarnya menjadi Begawan Syekh Merdan. Di depan putranya Bangbang Cayawiningrum. Juga Patih Kalasakti yang sedang mengadakan musyawarah hubungan niat Sang Nalendra yang ingin menyerahkan tahta kerajaan pada putranya. Gemuruhmu biar istana kerajaan dihias mas inten jumanten, menandakan kemewahan kemegahan negara tawang gantungan yang dipimpin pada Begawan Syekh Merdan. Jang, mana putra Rama Bangbang Jayawiningrum? Jang, ada diri kaula Bangbang Jayawiningrum Rama. Coba segera datang di hadapan diri Rama kasep. Ya rasa diri Rama dah waktunya anak yang akan memimpin ini negara tawang gantungan. Mana Patih Kalasakti? Ada diri kaula Gusti Sinuhun Prabu. Sampean juga harus menjadi saksi atas penyerahan ini kekuasaan pada anak aku. Siap Kanjeng Gusti, siap. Pekelaran seni wayang depenantukan oke dah. Kepada siandir silok si bersili jasa. Senderet tina pawayang, senderet pekat kertelina. Sangkan una kecong-congan ngeperong tanpa ukuran. Kaula Bangbang Jayawiningrum Rama, hampura apabila ada kesalahan diri kaula. Katrima jang anak ama kasep. Salah matong boros sifatnya anak Rama juga, kalau ada kesalahan mohon diampura. Mari kita saling hampura. Duduk dulu jang, duduk. Sender tina pawayangan, sender tekad keur ngelingan. Ngeunah geuning pake hiburan bejang. Uik uik kuya mangungkung Brahmana ya mamuja wayang aku miraga sukma ya miraga sukma. Iya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana negara Tawang Gantungan. Sang Nalendra Praja negara Tawang Gantungan yang akan menyerahkan tahta segera bergelar menjadi begawan Syekh Medan di hadap putranya Bang Jayawiningrum. Juga yang kedua Patih Kalasakti yang sedang mengadakan musyawarah. Subungan rasa bangganya Sang Nalendra juga rasa udah waktunya menyerahkan kekuasaan pada dia punya putra. Bersuara Begawan Syekh Merdan. Ia rasa diri Rama, seluruh ilmu panemu aji pangarti jampe pamake tong boro sifatnya yang ada di diri Rama dari peluaran pertapaan padepokan-padepokan atau pesantren-pesantren tempat nuntut ilmu. Ya rasa diri Rama enggak kurang-kurang anak teh udah nuntut ilmu ya. Dari apa sebab ilmu yang selalu Rama tuntut pada anak, ilmu yang selalu Rama kasih pada diri anak, sebab yang namanya ilmu matong boro sifatnya di alam dunia, di akhirat juga ilmu yang bermanfaat yang bakal nolong diri kita. Ya man, bakal paribasa anak kita kasih harta jangan lagi sedikitnya, banyak kita tinggalin harta. Kalau emang nggak bisa ngebawanya itu harta bakal jadi habis. Tapi yang namanya ilmu boro-boro sifatnya banyaknya sedikitnya ilmu kita turunin ke anak kita, semakin dipakai teh yang namanya ilmu teh semakin nambah, semakin bermanfaat. Ih, ini teh anak aku man, Bang Jayawiningrum. Di belakang melagi ribut aja masa bapaknya jelek anaknya cakep. Dulu mah masih muda mah aku juga sama begitu. Cuman yang namanya udah tua maafan enggak selamanya kayak masih muda. Rambut pan yang namanya udah tua mau udah berubah, udah banyakan putihnya. Kalau emang rambut mah kali banyak putihnya, yang enggak tapi malu. Kumis mana langka, kumisnya mana begitu keluar putih. Deh. Asal kita kerok numbuh, kita kerok numbuh. Ada yang hitam, ada yang putih itu teh. Hah? Yang kedua yang namanya udah tua mah fisik udah beda. Udah tua mah boro-boro sifatnya kita diajak ngadu lari man, diajak bangun aja belum tentu bisa bangun buru-buru. Bangun teh kudu pegangan dulu. Hah? Kuping apa dedengeran udah kurang, yang namanya udah tua mah kalau diajak kongkok teh udah tibang hahu hahu. Mata leliatan udah kurang, Orang dari sini ke Kecamatan Jati Asih teh udah gak kelihatan. Namanya udah tua. Hah? Tapi kalau ngelihat yang montok masih. Udah pelantar, pelintir. Udah dadak didik, apalagi kita ngeliatin dia ngikut ngeliatin bari nyengir mah lupa sama tua udah. Palingnya tangan kita udah ngepel, udah kenceng. Cuman udah tua mah tibang nyampe nya keresep mah. Tibang bisanya waas. Hah? Tapi tetap aja biar udah tua juga kalau udah ngeliat yang di rumah merasa nyebega. Hah? Kaki tangan udah pada kesemutan, udah gampang sama kaku man bawa kendaraan teh tibang kaget sedikit ke tangan udah pada jegeng. Cuman ada yang nggak mau kaku man udah tua megening, jangan disebutin ah. Masih sore ongkong. Itu mah betis man, betis. Ape kuat payah itu teh nggak mau kaku. Kipas habis dua udah. Ada tukang gendang menyuruh ngajarin disopak, disopak, bagaimana disopak? Rasa diri Rama udah waktunya ini teh kekuasaan anak yang ngedudukin kerajaan, anak yang mimpin. Kalau bukan generasi muda yang kita kasih kesempatan sekarang, mumpung orang tua masih ada, kapan lagi Jang? Seluruh warga negara Tawang Gantungan, seluruh pejabat negara Tawang Gantungan bakal menggantungkan diri pada keadaan diri anak. Kesejahteraan ini negara juga sepenuhnya bakal menjadi tanggung jawab anak. Bagaimana Jang? Bambang Jayawiningrum kira-kira siap anak memimpin ini negara Tawang Gantungan? Sebelumnya diri kaula teh minta dihampura Rama. Yang kedua ada rasa bangga Bambang Jayawiningrum diserahkan ini kekuasaan pada diri Rama. Ya mungkin yang namanya ilmu maka kalau bukan dilebah ini kapan lagi saya mengamalkan ilmu saya, kapan lagi saya mengamalkan pengebisa saya supaya bisa berguna buat kepentingan bangsa juga negara ini, negara Tawang Gantungan. Syukur, syukur, syukur. Bagus, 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 bagus. Pan yang namanya ilmu maka kalau kita nggak pergunakan kayak punan nggak ada buahnya. Boro-boro sifatnya itu puunan kagak suburnya, cabangnya nggak banyak, ijo dedaunannya. Kalipun cabangnya banyak, daunnya ijo-ijo juga kalau nggak ada buahnya lama-lama bakal ditebang. Kata samante apa yang diarah? Bagus, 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 bagus. Kira-kira Patih Kala Sakti setuju kalau ini kekuasaan diserahkan pada putra aku Bambang Jayawiningrum? Ya saya rasa Kanjeng Gusti selain dari kata cocok udah nggak ada lagi. Dari apa sebab pinter ada di Pangeran Jayawiningrum, gagah ada di Pangeran Jayawiningrum, ganteng juga ada di Pangeran Jayawiningrum. Kapan kira-kira ini teh kekuasaan bakal diserahkan pada Bambang Jayawiningrum? Ya rasa diri aku lebih cepat lebih baik. Bagaimana anak Kasep? Cuman begini Rama, sebelum diri kaula menjadi pemimpin ini negara, ya rasa diri kaula belum siap sebelum adanya pendamping hidup, terutama buat memimpin ini negara juga buat kepentingan diri kaula. Maksud anak, ya sebelum saya punya istri rasanya saya nggak mau, saya nggak siap menjadi pemimpin negara. Rama, bagus. Yang namanya lelaki mah ilmu juga udah cukup, umur juga udah cukup. Kewajiban orang tua tinggal satu, yaitu ngawinin anak. Rama juga pengen buru-buru punya cucut, gimana? Oh cucu. Sebab kata orang-orang yang udah punya cucu, katanya sayangan sama cucu ketimbang sayangan sama anak. Dari apa sebab kadang-kadang anak memual berani minta duit sama kita, kalau cucu mah berani ngencingin ongkoh. Orang mana yang disuka pada Bang-Bang Jayawiningrum, orang mana yang dicinta pada Bang-Bang Jayawiningrum. Cuman begini Kanjeng Gusti, ya rasa diri saya yang namanya orang berumah tangga mah jangan tibang kita lihat cantiknya aja, jangan tibang kita lihat montoknya aja, jangan tibang kita lihat mulusnya aja. Sebab cantik secara luar, montok secara luar, cakep secara luar belum tentu hatinya mah. Perempuan yang cantik luarnya, yang cakep luarnya, montok penampilannya, kalau memang hatinya kurang bagus bakal nyakitin kehidupan kita selama-lamanya. Pan yang namanya orang berumah tangga, kalau emang belum berumah tangga sih boleh kita mikir, tapi kalau udah jadi dia bakal jadi nyakitin, waduh. Sakitnya tuh di sini, sakitnya tuh di sini, di dalam hatiku. Pakai segala mau didangdutin. Apa sebabnya saya ngomong yang kayak gitu? Yang namanya perempuan banyak macamnya, banyak rupanya. Ada perempuan sejati, ada perempuan pedati, ada perempuan kunti. Nah, baru ngedenger nih perempuan macam kayak gitu. Kalau perempuan pedati artinya, ya kalau yang namanya perempuan pedati, kalau kata kita, kalau kata tukang gendang mau pedati itu roda atau gerobak bahasa Jepang. Yang namanya gerobak mah jangan lagi sifatnya muatan yang bagus, sampah sekotor-kotornya sampah, sebau-baunya sampah, kalau emang ada duitnya mah dimuatin terus. Begitu juga perempuan yang sifatnya kayak pedati, kayak rodaan. Selama-lamanya berumah tangga teh nuntut dunya we dunya. Pengennya megang duit aja megang duit, pengennya mau laki sehat aja sehat. Selagi duitnya banyak laki disayang, ntar udah nggak ada duitnya mah udah semau-maunya ngurusin laki. Apalagi kalau udah ada orang ketiga, kalau nggak salah plaktor apa? Oh ya kolektor, kabilator. Is, masa ke tukang kolor, kompor. Ada juga baktor. Salah itu merama. Ada juga pelakor kali orang ketiga. Mah itu benar tuh, benar. Yang kedua perempuan kunti. Kunti kalau bahasa kita, kalau bahasa tukang gendang mah itu bangsa segolongan sama makhluk halus jin atau kuntilanak, setan golongannya. Selagi dia masih resep yang namanya setan, bakal lu resep mah ayo aja dideketin. Mau ada duit dideketin, gua ada duit dideketin, mau sehat, mau sakit, masih resep mah dideketin. Namanya sifat setan. Ntar kalau udah nggak resep mah wah breng aja ditinggal. Kalau bisa mencari bini yang sifatnya sejati, sifatnya sejati, ada uang abang disayang, nggak ada uang abang disayang. Sekali cinta cinta, sekali sayang ya sayang. Boro-boro sifatnya diajak kaya, diajak senang, diajak susah, masih mau yang namanya perempuan sejati. Nerimain apa adanya, boro-boro sifatnya memertua nggak dimusuhin, memertua dimusuhin juga emang perempuan sejati, tetap aja emang dia ngikutin lakinya. Boro-boro sifatnya dia kredit motor berumah tangga impas apa kuat itu motor kecabut, emang lakinya bagian gak punya motor ge. Apa kuat lakinya belagu nih, yang namanya perempuan sejati melaki banyak lagu ge. Asal sore pergi ke sanggar ngopi kuat jati asih ge banyak, tiba ngopi pahit ke kudu KL. Coba aja di Jati Asih di kopi banyak. Tibang kopi luwak kudu kepayangan coba. Udah ngapain di sini juga kopi luwak banyak. Ya emang perempuan sejati melaki bodaglong laki banyak lagu, dah emang lakinya. Ayo aja terus disayang. Prinsipnya cuma maut yang bisa memisahkan. Yang kuasa yang bisa memisahkan tuh kalau bisa mencari bininya begitu. Mana ada perempuan yang kuat usaha dari orang tuanya dihabisin sama lakinya, ada. Kuat sertifikatnya dibalik nama sama lakinya, ada. Emang perempuan sejati mau ayo aja bagian ngomong sama saudaranya, saya mau disakitin ge mati ge bagian ngikutin laki saya tuh. Sebab apa dia prinsip? Di dunia dia bakal jadi sengsara, di akhirat dia bakal ketemu sama senang. Cuma perempuan yang nurut sama laki, cuma perempuan yang sayang sama laki, itu yang bakal masuk surga. Itu. Boro-boro sifatnya nggak dicandung, apa dicandung, ayo aja diikutin. Bagaimana Bang Jaya Winingrum? Ia rasa diri saya perempuan yang begitu yang saya cocok, perempuan yang begitu yang udah saya suka, yang udah saya cinta, ini Rama. Orang mana? Orang mana? Orang Jarong? Apa orang dari Sukatani? Atau kali dari Pulau Besar? Bukan Rama dari Tambelang kali. Ya bukan Rama. Terus yang saya suka, yang saya cinta namanya Warasutiragen, istri Kilurah Semar Badranaya. Siapa? Warasutiragen Rama. Wah cilaka, baru ge diomongin anak Rama paling bener. Lelaki nggak kekurang perempuan, perempuan nggak kekurang lelaki, yang lengoh banyak, yang gadis banyak. Oh, yang paling pinggir janda, anaknya satu dibawa lakinya lagi. Enak banget, udah nggak ada yang ganggu. Udah nggak ada yang ganggu. Yang kedua janda juga itu teh. Anaknya satu pergi ke Arab lagi. Udah gak ada yang ngeganggu. Yang nomor 3 janda itu. Lakinya tidur di mobil. Yang keempat nih masih perawan apalagi. Gelarnya juga S2, dikit lagi jadi kepala dinas itu. Makanya dia mah serba bisa. Nyanyi bisa, nari bisa, ngerebab bisa, jadi pelayan bisa. Iya, saya sukanya pada Wara Sutiragen Rama. Sutiragen teh punya laki ya. Kalau bisa mah jangan, apalagi anak teh calon pemimpin. Saya tahu Wara Sutiragen punya laki, tapi saya nggak suka sama lakinya, sukanya saya pada Wara Sutiragen. Wah, mugrul. Udah keras kepala ini mah anak. Kalau bisa mah jangan ke situ Kanjeng Gusti. Iya, Rama setuju atau syukur. Rama nggak setuju, saya yang bakal datang ke Tegal Karangtumaritis. Sebelum kebawa Wara Sutiragen, saya nggak bakal balik ini ke negara Tawang Gantungan. Dulu. Ya gitunya melakinya tibang si Semar. Semar mah boro-boro sifatnya megang duit ratusan ribu, megang 50 ribuan gede mengegeget. Tibang megang duit 25.000 gede bekesangga, apalagi ratusan ribu. Patih, saya Kanjeng Gusti bawa pasukan ini negara, pinta Wara Sutiragen di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya. Semar mah tontot-tontotin duit aja, mual nggak dijual dia punya bini. Siapa yang kagak seneng sama duit ya mah? Semua juga seneng sama duit. Maaf Kanjeng Gusti, kalau menurut diri saya iya, Ki Lurah Semar Badranaya mungkin bisa kita hadepin, mungkin bisa dihadapin pada Kanjeng Gusti. Tapi Semar teh punya anak buah. Apabila terjadi apa-apa pada Ki Lurah Semar Badranaya, pasti anak buahnya bakal jadi pembela. Maksud diri sampean para Pandawa 5, Bratasena, Arjuna, Nakula, Sadewa, termasuk Dharma Kusuma. Sebelum kita bisa mengganggu Ki Lurah Semar Badranaya, pasti itu yang bakal jadi penghalang. Nyerah saya mau bagian. Mendingan berhenti jadi patih daripada disuruh ngambil Wara Sutiragen. Wah, kecil nyalinya benar. Jadi nggak sanggup. Maaf Kanjeng Gusti, ora sanggup. Baik, kalau gitu mana anak buah Rama? Nyatanya jan menijan, coba datang di hadapan Kanjeng Gusti. Ya, siap Kanjeng Gusti. Ada tugas yang penting yang bakal dijalankan pada diri sampean. Datan niratang ngademang, hampura diri kaula. Duduk. Pangeran duduk, patih. Datan niratang ngademang, selendra salin sumawa. Ada apa Kanjeng Gusti panggil jan manijan begini? Bisa dibawa secara musyawarah, bawa secara musyawarah Warasutiragen istrinya Ki Lurah Semar Badranaya. Umpama nggak bisa dibawa cara musyawarah, culik, rebut Warasutiragen dari tangan Ki Lurah Semar Badranaya, bawa pasukan yang sebanyak-banyak. Baik, kalau gitu saya permisi dari hadapan Kanjeng Gusti. Taunya kebawa nyatanya Warasutiragen di hadapan Kanjeng Gusti Sinun Prabu. Segera, segera. Pangeran tenang, Warasutiragen menjadi tanggung jawab diri kaulah. Ya cuma Senopati yang saya percaya bisa membawa Warasutiragen. Pasti dong, pasti. Diri sampean juga pati, jangan enak, tenang, bantu jaga keamanan ini negara. Baik Kanjeng Gusti. Sebelumnya maafin saya karena saya nggak apa-apa, nggak jadi soal, nggak jadi. Mari kita berdoa pada Yang Maha Kuasa supaya Warasutiragen bisa kebawa ini ke negara Tawang Gantung. Mangga Rama musik ke bawah, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Baja balat raju gunung ngombak segara ting klenting mungil, kumpul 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 kumpul, siap. Atas tugas dari Kanjeng Gusti, semua harus berangkat ke Tegal Karang Tumariti. Siap. Ada yang nyaring bener ini teh. Seluruh baja balan udah siap, kapan kira-kira kita berangkat Kakang? Ayo, hari ini langsung kita menuju ke Tegal Karang Tumaritis. Atas pimpinan dari Senopati Jan Menijan. Bisa diajak musyawarah, kita bawa musyawarah. Nggak bisa kita hancurin Tegal Karang Tumaritis, kita rebut Warasutiragen. Ratu kalau pucuk umur reongan kerama bayaksa kutip butuhku silit tolong ajang bangsa, silit tolong ajang bangsa. Buru-buru gede nih. Ono kuring paridaraki kumaha ngojayana manyamalan lanyung ngunung ngomak nyengalan ning lan ing mungil manyu manyu muluk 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 kumaha ngojayana Monokuri Pak Ismail Jati Asih abdi kesang licin ini kan kirain gak licin. Said Pasar Kocapi Bang Said ada. Lain-lain Asain Pasar Kocapi Daun Owi Raja berem detawa serangan Agus tawa kumelar di pawana pokok jadi patra Pak Ismail deui bageung ulangnya kawang sebab teu Pak Ismail Widi Pangeran anjing liar gini anjing ada di bang minum kopi pahit mabok anjing. Alut-alutan baja balat negara tawang gantungan biar hujan gak berhenti-berhenti juga ayo aja jalan terus. Demang tugas belum diceritakan sampai kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis. Ki Lurah Semar Badranaya deda putranya Cepot Dawala Nalagare. Jang anak bapak Cepot Dawala mana jang? Dibilangin jangan banyak tidur, yang biasanya cuaca kayak gini tesok kayak kejadian jang gini. Waspada mah penting. Reng dipanggil sama bapak reng. Ada apa sih itu aki-aki? Panggil orang tua mah jangan begitu reng. Jadi emang bapak ngejual kuburan itu mau dipindahin? Doraka reng kuburan dijual. Pot, aya naon dol. Kedio sia ulah cicing wae tadi sahur rojong bapak atuh. Mangga atuh. Lembur sikur sisiku Mepera pasir nolong kawi Pak Ismail nolong kawi. Udah dibilangin mana anak bapak? Tegal gorong Pak Ismail apa bagus Tegal gorawana Desa Karang Tumaritis Kenengan Desa Karang Tumaritis Ayah, ada apa ayah memanggil Ananda? Ketinggian itu teh omongan. Duduk, duduk. Aya naon abah diuk heula jang diuk diuk diuk. Padumokan anu matuh Lurah Semar Badranaya genengan apa na yoyo Lurah Semar Badranaya. Didinya riung polo Semar Sapara Putra. Set. Man, yang namanya hidup di alam dunia mah kita hiburan mah penting man. Sebab kalau kita hiburan pusing jadi hilang, aturan cepat tua jadi rada lamaan tuanya mah. Hidup mah jangan serius. Sebab kalau nurutin pusing mah boro-boro kita yang kaya ge kalau nurutin pusing mah moal berhenti-berhenti pusing mah. Nah, ada apa Pak? Duduk, yang duduk. Rasa bapak teh gak enak ini teh perasa. Da terus serang ajeman mau dikasih tahu anak-anak bapak gareng cepot maupun dawal. Yang namanya suasana kayak gini kita jangan keenakan nama suasana, waspada mah penting. Sebab kejahatan mah kadang-kadang lihat situasi. Kejahatan terjadi bukan karena ada niat tapi karena ada kesempatan. Da waspada mah penting ya. Yang kedua mau bapak kasih tahu buat anak-anak bapak yang namanya hidup di alam dunia yang penting mah kita bersyukur. Sebab dengan rasa syukur dengan yang kita punya, hidup terasa indah, hidup terasa bahagia. Dari apa sebab? Yang namanya dunia bukan jaminan hidup kita bahagia, harta bukan jaminan hidup kita jadi tenang, pangkat tinggi juga bukan jaminan hidup kita bisa jadi bahagia. Hah? Hidup bisa terasa bahagia kalau kita bersyukur dengan apa yang ada. Terutama sehat yang paling penting juga kita doain buat ibu Saibul Hajat yang kurang sehat biar sehat aja. Biar diangkat penyakitnya, biar waras seperti biasanya. Ada kabarnya maka katanya itu temu pada berangkat haji biar bisa ke tanah suci bareng-bareng gitu. Hah? Yang nonton juga biar pada sehat, panjaknya juga biar pada sehat, semuanya aja kita pada sehat. Panjak kok kalau bisa mah tahun ini suruh pada berangkat. Sebab pajak juga mudah-mudahan tahun depan mah udah pada berangkat. Iya. Hah? Udah mesen tiket udah. Udah pada berangkat. Iya, mesen tiket naik Garuda. Berangkat haji. Yang penting mah kita niat dulu, man. Kalau kita memang ada niat juga ada panggilan dari yang maha kuasa mah biasanya ada aja jalannya. Pernah uak punya teman yang ini mah cerita uak sendiri. Teman uak teh tukang nyerpis TV, tukang nyerpis radio, itu teh nyerpis kalau kagak ada anggur mual mau nyerpis. Tuh. Jadi kalau nyerpis teh kudu ada anggur sebotol. Dari kecil apa udah berumah tangga teh boro-boro sifatnya apa ngaji sholat ge kagak. Temen uak itu teh. Tapi karena memang Allah ngasih hidayah, Allah ngangkat derajatnya, ngedadak adanya ngeberangkatin haji. Tuh. Yang penting kita punya niat, kita punya rencana. Setelah kita ada niat, kita nyari syariatnya. Sebab apa? Syariatnya dari diri kita, hakikatnya mah tetap kita serahkan pada Yang Maha Dah. Siapa yang nyebut kue? Yang Maha Kuasa. Tas udah berat-berat banget masih nanyain kue. Tas udah penuh sama jeruk sama pisang masih nanyain kue, nanyain kue. Alasannya pisang mah sepisang sesisir buat burung atuh modar itu teh burung. Bermanuk cenah di imah. Pisang buat manuk, jeruk buat manuk. Apa besok juga biasanya kalau ada nasi goreng buat manuk. Juga man di samping kita para nayaga, para penonton Saibul Hajat juga kedua mempelai juga mana rupanya malam ini teh kita teh di center man. Kita teh diterkam. Buat yang minta lagu, yang nyawer, yang hiburan, kita tunggu aja nanti kasetnya. Duh. Buat dokumen kita, nanti kita umpama nanti kita udah punya kasetnya, bari merem melek di rumah kita setel, deh, bari tidur-tiduran disebutin sinden. Apa nasain anu bager? Apa na Agus anu bager? Pak hidup juga ada aja, sehat biar sehat. Itu teh dari zaman orang tua kita Pak hidup teh. Ancu, Bang Ali, semuanya pada sehat ya jang. Tuh, kita dengerin nanti bari tidur-tiduran, bari merem-melek umpama nanti kasetnya udah ada, kita setel. Deh. Keenakan bari merem-melek, nggak taunya emaknya bocah udah ngeliatin, tau-taunya dijeguk gimana. Temennya kopi pahit. Tadi dibilang panama uak, yang namanya hidup mah yang penting mah kita bersyukur, yang penting mah kita nikmatin. Yang kedua paling utamanya mah sehat. Sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya, yang patut kita syukurin. Sebanyak kuasa teh udah janji, apabila umatku dikasih kenikmatan lalu dia bersyukur, maka ribuan kenikmatan yang akan aku berikan kepadanya. Itu teh janji yang maha kuasa, bukan janji tukang gendang yang gampang ngampul, bukan janji tukang kenong yang gampang sama ingkar. Janji yang maha kuasa mah pasti ya jang. Juga anak-anak bapak adanya ini di Tegal Karang Tumaritis, kita jangan enak tenang. Tadi bapak bilang sedikit banyak rasa orang tua bakal ada gara-gara, bakal ada kejadian ini teh di Tegal Karang Tumaritis. Ya kalau kata saya mah firasat bapak bohong pak, bisa dibilang bohong. Nah sekarang kita kudu waspada, katanya kudu ada kejadian. Umpama di Tegal Karang Tumaritis ada maling, mau nyolong apaan? Apa yang mau dibawa? Ada juga apa bapak punya ayam, itu juga tibang ayam terlepas boleh nemu di kebun. Kayak orang-orang punya motor, punya TV bagus, ada yang dicolong. Masuk ke Tegal Karang Tumaritis mah pak maling di bengong. Yang namanya orang jahat mereng nggak kudu barang aja. Pak kata dia punya niat jahat buat diri kita, pan paling nggak yang namanya harta kita nggak punya juga murun badan kita mah ada. Pan orang mah kadang-kadang boro-boro sifatnya kita kaya, kita susah ya ada juga yang sirik sama kita. Manusia memang begitu dari sononya. Kita susah, kadang-kadang kita dikatain, kita kaya, kita disirikin. Ya, cuman buat diri gua yang penting mah kita jalanin aja hidup kita, iman. Yang penting mah kita sehat. Yang penting mah kita ketemu sama makan, ketemu sama makan juga. Coba kalau kita liatin di mana-mana, man karang mah kejadian banjir di mana-mana. Musibah di mana-mana, yang lagi rame karang virus corona. Tuh, mula-mulanya itu teh virus adanya di negeri Cina. Sekarang mau dinyebar kemana-mana. Apa kuat orang yang mau umroh ke kuat gagal. Ada yang udah naik kapal kuat balik lagi. Nah itu teh yang disebut rencana yang maha kuasa. Boro-boro sifatnya kita nggak punya duit, kalipun kita punya duit, kalau katanya maha kuasa kudu gagal, ada aja jalannya man. Ada aja sebabnya. Jangan kita punya pikiran sombong, gua apa yang kagak bisa, gua mau ini punya itu punya, duit gua banyak. Jangan punya pikiran ke situ. Banda mah harta bukan segala-galanya. Kadang-kadang nggak ada halangan dari penyakit, kadang-kadang umur, ya man, ada orang yang giliran berangkat tahu-tahu umurnya yang diambil yang kuasa. Ada orang yang karang masih kongkok, masih bisa ngobrol, tahu-tahu besok dah udah ada kabar innalillahi. Ada yang sakit apa engkek-engkekan, tahu-tahu yang waras yang mati. Kullu nafsin daikatul maut. Setiap yang hidup pasti bakal mati. Orang kaya mati, orang miskin mati, orang sehat mati, bocah kecil mati, udah gede mati. Mati mah nggak mandang umur, nggak mandang sakit. Sebab mati mah penyakit keturunan. Siapa juga bakal mati. Pen tadi kita bilang kullu nafsin daikatul maut. Setiap yang hidup pasti bakal mati. Selagi kita masih hidup, kalau bisa memati juga kudu kita pikirin. Sebab apa? Sebab matinya manusia enggak kayak matinya binatang. Binatang mati paling juga hancur dimakan tanah, tapi manusia mati bakal dihidupkan di hadapan yang maha kuasa. Kita pertanggungjawabkan segala amal perbuatan kita. Ya man, yang namanya manusia mapan ada dua tempat, ada yang disebut tempat sorga, ada yang ditemput tempat neraka. Kalau bisa mah matinya kita di tempat sononya nemuin namanya yang disebut surga, supaya bisa ketemu sama surga dari karang kita dandanin perbuatan kita, kita dandanin akhlak kita, kita deketin diri kita yang disebut ibadah. Da ibadah mah penting, sebab apa? Buat bekal kita. Ya, apalagi kita umur udah tua meman, bukan berarti kalau udah tua teh kita mati, belum tentu. Pan tadi kita bilang muda kalau mau mati memati. Tapi selagi kita dikasih kesempatan umur sama yang maha kuasa, kita pergunakan sebaik-baiknya. Bukan berarti kita nggak boleh hiburan. Hiburan mah boleh. Sebab apa? Yang namanya hiburan dengan seni, hidup bakal terasa indah. Boleh-boleh saja. Cuman jangan tibang inget sama hiburan, ibadah juga penting. Sebab dengan ibadah, dengan agama, hidup bakal lebih terarah. Yang paling penting mah ilmu, sebab ibadah tanpa ada ilmu, ibadah kita pahalanya bakal berkurang. Cari ilmu yang sebanyak-banyaknya. Tuh, sebab yang bakal nolong kita di tempat mati teh bukan bini kita. Bini mah paling nangis seukur kita mujur ngalor. Nangis goglepakan, waduh bapak lu. Ntar aja. Orang-orang udah pulang ini mah pura-pura nyumin tanah kuburan. Apa kuat Bacotnya tanah mulu mah. Tuh. Dapat aja 7 hari, 40 hari. Udah pelantar, pelintir, yang nggak biasanya nggak make gencu, make gencu. Yang biasanya nggak make bedak, make bedak. Kadang-kadang kalau mau belum 7 hari dia udah utang bedak, minyak wangi. Ngedadak ya karena emang nggak ada yang ngusahain kuat beli gerobakan, dagang kopi. Yang nggak bisa, nggak punya modal ngedadak, yang biasanya nggak kenal sanggar, nongkrong yang jadi sanggar. Yang namanya orang usaha mah boleh, usaha apa aja boleh. Sebab laki kita yang udah mati bukan berarti kita nggak sayang man. Ngapain mikirin yang udah mati? Yang udah mati mah jangan kita pikirin, kewajiban kita ngedoain orang yang udah nggak ada. Nah, kita kirimin doa, apalagi orang tua kita mah penting buat kita jadi anak ngedoain orang tua kita. Ya man, dosa-dosa orang tua kita kalau kita kirimin doa di alam dunia, selagi kita habis sholat doain orang tua kita, aturan diseksa jadi kagak diseksa, aturan diseksa diringankan siksanya man. Itu teh kewajiban anak. Jangan kayak si Saman mah kalau datang ke kuburan bapaknya rame-rame bawa nasi, bawa bekakak, sejak bawa tiker sama petasan ongkoh. Ntar be bukan didoain orang tuanya, habis pada makan nabuin petasan. Emang anak pikirannya langka. Lah kalau bapaknya hidup dimatiin ya. Lah di kuburan ditabuin petasan. Apalagi kalau orang tua kita masih hidup ya man. Kewajiban kita bukan berarti kita ngebales selagi orang tua kita ngurusin dari kecil apa kita gede, dari lengoh apa udah punya keluarga, bukan kayak utang membayar utang, dan mual kebayar. Kalau emang dibaratkan utang juga jasa-jasa orang tua sama diri kita memang. Kalau hitung-hitungan memual kebayar, sebab yang namanya orang tua membanyakan ngasih ke anak teh ikhlas, tapi kalau anak ngasih ke orang tua lon tentu. Contohnya Bang Alih ngadain acara gini ini teh bukan lagi kebanyakan duit, bukan lagi sombong, dia tahu ini teh musim hujan. Saking apa tetap diadakan acara kayak gini, saking anaknya teh supaya bahagia di hari pernikahannya mah. Supaya semangat nantinya. Duh, dulu gua lagi nikah, lagi kawinan ditanggapin wayang, wayang lana rame banget. Sama sinden yang memakan mulu pisang seapa ge habis. Tuh, keingetan itu teh anaknya. Komo masuk kamera mah modar tuh kamera masih ada bayangannya. Jangan nyebut-nyebut ledek man, busut. Musim hujan begini, antar kalau nyunatin gue nanggap wayang lana lagi, wayang yang lain mau belum nentu hujan begini main. Wayang lana mau hujan ya main terus. Lagi berhentinya juga belum nentu jam 3 ini mah. Tuh, jam 12 nya berhenti. Namanya hiburan. Tuh coba ngadain acara kayak gini, apa modalnya sedikit? Zaman sekarang mau undangan, penual dapat undangan 300 perak. Paling gak yang 1.500. Kalau ada 1.000, kalau ada 2.000, kalau ngundangnya 15.000 lembar, coba berapa duit? Tukang masak belum, masak man tadi ada segala gado-gado, ada segala ikan ayam, ada segala mie, ada teyoy, ada daging. Cuma Nunu doang yang dapat daging, kita mah enggak. Kata Nunu, lah enakan belakangan ini ada dagingnya. Itu yang disebut kewenean. Tukang masak berapa duit tuh. Ya untung aja wayang mah kita orang kenal ongko, temen ongko dari zaman dulu. Ini mah man bicaranya kayak ngebel doang, gak manjarin pisan man. Ini mah butuh tenang butuh. Sekarang mah zaman HP. Cuman hati-hati man, tadi pulung lagi beresin air sajen tublek abis pisan. Tenang tenang. Kita biar sama temen juga wayang 7 juta meman udah disiapin. Pokoknya asal wayang berhenti siap. Maksudnya siap. Yang penting mah kita pada sehat. Saking itu teh buat anak. Habis juta-jutaan yang namanya orang tua mah ada nanti perhitungan ke anak. Mana duit mulangin bekas kriaan dulu ngurusin lu, nggak ada. Orang tua mau ikhlas aja, udah seneng aja. Yang namanya anak mapan kadang-kadang kalau minjem sama orang tua boro-boro 100-200 ribu apa jutaan tibang ada minjemnya doang, ganti mah moal. Pak minjem duit 1 juta pak, saya ada kegiatan mau shooting ini pak di sono nih, modalnya nggak ada. Sono ini mah habis shooting udah nggak keingetan. Yang namanya orang tua apa dendam sama anak? Kagak ada. Ntar mah anak itu yang 1 juta belum bayar ke sono ini meminjam, kalau ada dibagi. Coba kalau anak orang tua minjem duit boro-boro jutaan apa 200 ribu apa modar itu teh masih keingetan tuh. Itu tuh apalagi kalau punya anaknya nanti nih, begitu berumah tangga punya anak, berarti kita cucu kita tuh, anak kita kerja, bininya kerja, udah tua kita ngomong cucu, ngurusin cucu. Kalau cucunya kecil, kalau cucunya yang 2-3 tahun mah nggak berhenti-berhenti jajan. Begitu dia kerja aja bapaknya, pak nih buat jajan anak saya goceng ya. Habis jajan pe 15 ribu, ntar be begitu pada habis gajian tuh pura-pura budeg dah. Kagak. Apa yang namanya orang tua istilahnya sama anak dendam kagak ada. Tuh anak gua aja gua rumahin, gua beliin motor, sekarang manja kayak kedangdut. Wayang udah gak diikutin. Tapi segitu berhasil kentut. Segitu ge alhamdulillah, anak kita masih bisa usaha, anak kita masih sehat. Gitunya mah anak mah udah gede, anak berumah tangga mendingan marah sama orang tua mah. Sebab apa? Kalau anak udah berumah tangga nggak marah sama orang tua, belanjanya ke dapur orang tua mulu, nyendok sayur, nyendok nasi. Tuh. Kadang-kadang bawa tamu ongkoh. Iya. Segitu ge alhamdulillah. Clear. Belum kelar Ki Lurah Semar Badranaya musyawarah di hadapan putranya sampai rombongan dari negara Tawang Gantungan. Hei, wong Tegal Karang Tumaritis, jangan enak tenang mana Ki Lurah Semar Badranaya. Udah jangan pakai musyawarah kang, langsung aja kita bawa Warasuti Ragen, lakinya marah, kita tekuk aja batang lehernya. Ai. Orang ada yang sombong mat, laki orang batang lehernya mau ditekuk. Ayo mundur anak, mundur. Rombongannya banyak bener pak. Mudah-mudahan timbang omongannya aja yang kasar, tapi niatnya mau ngasih milik rejeki. Saya lihat dulu pak. Kono jauh di belah, Suka teuing Duduk dulu Kang Cepot. Tibatan jalmi nu sadar tong tosna mulus rahayu tiris paranjang beuti lahuran di koran abang titis tulis diri tonggaran abdi sorangan. Mana yang namanya Semar ini juragan duduk-duduk. Ladies and gentlemen, come here. Kemon, kemon, kemon. Kalenda serta bangla, yakin surat masuci. Oh herang di pamindangan, herang kersanamu asing. Gumelar di pawenangan, pokoknya jadi mana yang namanya nyeman? Ada, duduk-duduk. Hah? Ini juragan. Yang namanya nyeman ini. Nyebutnya juga ceman. Hidungnya bindeng. Disangka sangka marela. Sehoreng daunan duri, sehoreng daunan duri. Bininya yang mana bininya? Duduk dulu. Geneng tibang ada lakinya aja. Duduk. Ah, duduk. Setan pating puringa, ya pating puringa. Adanya ini rombongan para buta denawa, kayaknya mebuta bukan buta denawa hutan ini teh buta denawa kerajaan. Asal muasal dari mana juga maksud tujuan apa datangnya ini ke Tegal Karang Tumaritis. Hehehehe. Jadi adanya aku asal dari negara Tawang Gantungan, bener ini Tegal Karang Tumaritis, nggak salah. Bener Semar teh punya bini namanya Wara Sutiragen, nggak salah. Nggak nyalah, emang ini nyengin nyali. Nyengin nunyu ini nyaman aing nama. Mana yang namanya walanyunilangen? Ada di dalam asal gini hari gini mah udah mulain repot ngirisin bawang. Asal gini hari gini udah mulain repot nganget-ngangetin, takut nanti panjak lapar. Nyulunguan. Apaan? Nyulunguan. Suruh keluar. Ni nyelah nganan nyungul ngani nyelah ngan walanyut nilangin mangal ni mina nyemal mangan ni munun. Buset. Apaan? Nijelangan walanyun nilangin anu nyungul nyemal mangal nimunun. Apa rek? Le tahu. Diserahkan Warasuti Ragen, syukur Semar bakal dibunuh. Menyun menyun menyun. Ngini nganu nengal ni mial ngayang ini ngiminya nyanyi. Lah ilok ngomong bindang pakai segala nyanyi. Langun ngangnut. Hah, nggak ngerti. Melonang aja. Lagu apa coba? Ngoyang dombret. Set goyang dombret. Coba. Ngoyang dombret, ngoyang dombret. Lah enak bener. Ngoyang dombret, ngoyang dombret. Mang nyeman maling. Lah bukan begitu rapnya. Hah? Ya namanya orang bindeng. Mang Semar paling ganteng. Maling. Ini kan di center man. Nyaya nyunga amang nyunga nyengal. Udah dah ah, nggak resep. Ningan nyungas minyak. Apa? Ningan nyungas. Saya kantun tugas. Coba. Nyalek maling mengingin. Udah dah. Mendingan lu nyari ciput. Nanti gue nyengetengin. Penyulangan emang. Udah. Jadi ada apa pakai segala nanyain Warasuti Ragen? Diserahkan atuh Warasuti Ragen, syukur nggak diserahkan mau diambil pada diri aku. Aduh ayah anak bapak cepot tawala nalagareng jak. Kalau gitu pirasat bapak teh gak salah, ini teh bakal jadi gangguan di Tegal Karang Tumaritis. Bapak percaya anak bisa ngebela orang tua, anak bisa ngebantu keadaan orang tua kasih. Wah, kurang ajar. Udah jelek tampangnya, jelek perbuatannya. Geus ulah seueur-seueur ngomong maneh. Ayeuna mah urang usir we secara paksa ibu teu edan sugan ieu teh. Heueuh, mani songong ka kolot urang. Mani teu aya hargaanana pisan abah teh di mata ieu teh anjeunna minangkaning ayeuna teh. Kalau kata goma daripada minangkaning mendingan minangkatuk. Enak di sayur. Duh lah. Jadi moal diserahin. Moal. Kalau gitu yang lain mundur dah. Biarin saya yang ngadepin. Tibang potongan kayak gini mah boro-boro saya lawan serius. Saya lawan bari melengnya moal eleh. Taunya ke bawah Warasuti Ragen mundur. Hati-hati mundur, udah mundur. Berantem malam ini mah bagian saya aja, yang lain mau tidur moal nggak dapat bagian, taruh tidur ge. Tenang aja, ini mah malam ini mah masih utuh. Bagian biar saja tumpah ke mual dikurangin mundur mundur. Jadi belum ada panjernya, belum ini mah belum. Berarti masih gede hati, aduh. Mundur ya, jadi bukannya mundur. Nama ninyulu munun munun, ninyulu manyuk nyemanyuk. Iya udah mundur. Manonali minya manonali. Udah mundur, mual rame ini mundur. Ngemang molet, ngemang molet, manyaman nguinyang. Ngemang nama ngemang nek aloy aloyan. Monis molek manyaman aloy aloyan. Lagu apa pakai aloy aloyan? Sabar geledek benar. Keluarkan seluruh ilmu penemu aji pengerti jampe pemak. Hayangnya hoye teh bukan kawan. Ereng, kita sikat aja di buta denawa. Tenang kang. Sialan bener. Datang teh bukan bawain rezeki, bawain penyakit si bangsat. Chris John dilawan. Ini mau pakai lama-lama, ini lagi musim hujan begini. Pengennya buru-buru terus. Ketakutan man. Reng, masih ada temennya yang lain. Beres sama dia. Apa i? Nyomat emut. Hah? Nyomat. Ya udah mundur, mundur. Emut. Lenyang gunung ini menglawan yang ngayang itu. Nyomat mundur. Emut. Nyomat. Macem-macem anak buah. Jangan lagi tibang 1 lawan 1. 3 anak Semar lawan aku sekaligus mualid tinggal mundur pada diri aku. Mundur maneh akang hayang nyaho nalagari. Hajar terus Bang, hajar. Bagaimana? Nggak sangka saya kudu nggak kuat ngelawan anak Semar Kak. Mundur. Sekaligus tarik pasukan. Kasih tahu Kanjeng Gusti, jangan rasa khawatir. Taunya kebawa Warasutiragen. Jadi Kakang sebelum kebawa Warasutiragen, Kakang mual mundur ini dari Tegal Karang Tumaritis. Warasutiragen teh bakal diculik pada diri aku. Ayo tarik mundur pasukan diri kita. Baik Kang, aci-aci atuh Kakang. Jangan sombong anak-anak sebab bakal kebawa Warasutiragen. Ayo Kang Udel, kita kejar terus mundur ini teh pasukan. Cepot dawala nalagareng nggak tahu kalau patih jan menijan bakal menculik Warasutiragen dari angkasa. Kebetulan Warasutiragen lagi ada di dapur, langsung ditewak pada jan menijan. Ya inilah jan menijan yang dari angkasa seperti elang yang menyambar anak tikus. Langsung Warasutiragen disambar, dibawa pada jan menijan. Talang, Kakang Semar talang, Kakang Semar talang, talang, Kakang Semar tolong, tolong. Aduh ayah anak bapak cepat dawala nalagarengjan. Ada apa Pak? Buru balik lagi jangan anak bapak tewas. Warasutiragen teh hilang. Yang benar Pak? Bapak lagi di luar, ibu sampean di dalam, tahu-tahu ada suara ngajarit kayak ibu sampean tadinya ngebawa busut. Nggak disangka itu teh maling, nggak secara terus terang, tapi ibu sampean teh diculik, dibawa anak. Ilah, aya nama teh kemana abah? Hilang, yang hilang, hilang. Busut, aki-aki boro-boro nyari duit, jagain bini ya nggak bisa. Le boro-boro punya TV, bini apa hilang? Itu kejadiannya seperti apa sih Pak? Coba ceritakan alur maupun schedule-nya. Kronologinya Pak, supaya ketahuan. Nanti bisa kita susuri dari jejak-jejak kronologi. Kronologi goblok. Coba ceritakan ini kuncir ini. Kuncir. Cocang ini cocang. Ya sih. Jadi usil mah. Lah bukan apa-apa cocang nyolokin hidung. Bagaimana itu Pak? Jadi bapak tadi lagi ngeliatin anak nguber-nguber itu buta denawa. Ngerti lu reng nguber-nguber? Kalau bahasa Inggrisnya Uber itu pleter. Bahasa Jermannya bleding. Ulah heureuy wae atuh. Ya tepan kolot teh keur sedih. Kolot teh keur kelengitan minangkaning maneh mah. Udah minangkaning lagi aja. Bagaimana punya bini orang Kerawang? Ya rasa orang tua ini teh masih golongannya anak. Kalau gitu Pak, kita datang aja. Tadi pan dia ngaku asalnya dari negara Tawang Gantungan. Kalau dibawa ke negara Tawang Gantungan, kalau bukan dia yang ngebawa, ya paling juga Pak dibawa ke sanggar. Lah ngapain? Ya orang cakep makan nongkrong di sanggar jadi duit. Modalnya tibang cengar cengir telur asin ke 5.000, kopi pahit 5.000, bala-bala goceng, ilok reng, bala-bala pe goceng. Lah pelayan mah begitu beda. Hitungannya emang enggak tapi danta. Ya kadang-kadang kopi pahit sama kacang sebungkus, tahu-tahu gocap. Emang reng, kata hitungan yang gak jelas. Lain yang biasa main di sanggar. Hiburan dong. Hiburan itu penting, jangan yang di rumah aja yang kita hadepin. Yang namanya perempuan mah boro-boro perempuan sanggar, perempuan rumah ke kalau nggak nabu-nabu mah bosen berantem. Apa capek? Makanya Acep mah tuh tukang saron asal nabuh lama, jadi mah udah jarang balik, dirawat terus dirawat. Mukanya ke udah kayak lintah. Ayo nama kieu jang. Jangan Sunda apa Pak? Tah kebawa cepot itu teh. Kita datang aja ke negara Amarta. Kita minta bantuan pada juragan Pandawa 5. Maaf ini mah Pak. Kita datang minta bantuan ke juragan Pandawa 5. Kalau dibantu, kalau kagak dibantu, kita hancurin dia punya negara. Kita rebut negara Amarta kalau sampai kejadian para Pandawa nggak mau nolongin orang tua. Emosi nih aki-aki. Ya gitunya mah bini hilang malah sapak emosi. Kita boro-boro bini hilang pan kadang-kadang pacar ada yang narik ke panas. Apalagi ada yang ngebawa. Iya, sakitnya tuh di sini. Di dalam hatiku. Emang Kang Udel punya pacar? Lah ada reng. Masih bener itu sama orang pule yang perutnya betato. Buset. Itu mau udah putus reng. Putus, bukan apa-apa, jajan mulu, pulsa nggak berhenti-berhenti. Ayah, anak langsung kita ke negara Amarta di hadapan juragan para Pandawa. Kita minta bantuan pada juragan Pandawa 5. Sebab di negara Amarta ada juragan Batara Kresna yang pinter aja ketangan. Ayo tuh mangga orang susul abah sieun ku naon-naon di jalan. Gue mah ngebayangin kalau apa kejadian Pendawa 5 nggak ngebantuin bapak. Bapak emosi di negara Amarta, negara Amarta bakalnya direbut sama bapak. Bapak jadi raja, gue jadi patih, lu jadi senopati. Ngerasain juga kita kayak dari maren mah emak ada yang nyolong murun, senang kita. Buset, ada yang resep emaknya dinyolong si tolol sih. Ayo kita susul bapak kita, nanti kita ngompor-ngomporin. Pasti ini mah juragan Pendawa 5 ge moal tahu. Wah, gue mah nggak bisa ngebayangin reng ini wayang ramenya kayak apa tahu. Kalau gue yang nanggap ini tibang 1,5 juta gue tambahin. Sebab hujan ge main. Kalau aki-aki ngamuk nggak ada yang bisa ngalah. Lah kalau aki-aki ngamuk gimana coba Semar ngamuk? Nggak nyesel dan nanggap wayang ini mah dah. Kalau bisa mah yang bicara yang lain ge udah pulang-pulangin organ ge. Nanggap kita aja udah. Paling nggak murun kalau banyak yang nanggap mah mobil-mobil mah nggak kudu pusing mikirin setoran. Ah, Kang Udel macem-macem. Ayo Reng, kita susul bapak kita, ayah. Tunda keadaan Tegal Karang Tumaritis juga belum diceritakan sampai nyawa Rasutiragen yang dibawa Patijan Menijan. Kita ceritakan sampai Ki Lurah Semar di hadapan para Pandawa 5 Dharma Kusuma Bratasena lan Arjuna. Rai Mas adik kakang Bratasena i anak kula kakang, mana Arjuna satria panengah Pandawa? Ada kaula kakang. Estuning mustika ama, estuning mustika ama, lamun nyata pigawe. Ilmu Gusti rasanya tak anu teu ngabeda-beda, anu teu ngabeda-beda. Kakabeh makhluk sorangan pada nyarangan, pada nyorangan. Di sorang titah pasrah Gedung dhuwur kali samun pagulingan, ya sepi tentri. Papatetan samia murag samia murag belimbi lan jeruk manis Rai Mas adik Kakang Bratasena. Sehat karena doa dari Kakang Prabu keadaan diri kaula sehat tak kurang suatu apapun. Juga Arjuna Satria Panengah Pandawa sehat seperti halnya Kakang Bratasena, keadaan diri kaula sehat tak kurang suatu apapun. Kakang mah ya berarti harapan Kakang, doa Kakang teh dijabah pada Yang Maha Kuasa. Yang namanya hidup di alam dunia mau utamanya kita sehat aja dulu. Juga yang kedua sebagai wakil rakyat negara Amarta, pemimpin negara Amarta, kalau bisa bukan cuma memikirkan golongan maupun rombongan kita pribadi, tapi rakyat yang banyak yang harus kita utamakan. Kesejahteraan masyarakat negara Amarta, juga kemajuan ini negara menjadi tanggung jawab kita bersama, Raimas. Sebab yang namanya seorang pemimpin bukan cuma di alam dunia, di akhirat bakal kita pertanggungjawabkan segala kepemimpinan diri kita. Tong boro sifatnya pemimpin negara, sekecil-kecilnya pimpinan rumah tangga tidak semudah kita membalikan telapak tangan kita, Raima. Mudah-mudahan we negara kita sesuai keinginan kita, sesuai dengan keinginan masyarakat. Ya rasa diri saya secara keseluruhan negara Amarta bisa dibilang negara yang adil makmur, gemah ripah repe-rapilo jinawi murah sandang kalawan pangan. Kakang adalah pemimpin yang dibanggakan. Kakang adalah pemimpin sebagai pengayom pelindung masyarakat negara Amarta. Juga rasa diri saya bukan cuma masyarakat perkotaan, masyarakat pedesaan juga merasa bangga atas kepemimpinan Kakang Prabu, Kakang Mas Lir. Sampainya Ki Lurah Semar Badranaya juga dawala di istana negara Amarta. Aeh juragan, hampura Kakang Semar mohon menghadap. Kakang Semar, Raimas Bratasena Arjuna, Kakang Semar kita teh kedatangan tokoh masyarakat negara Amarta. Masuk Mar, masuk, masuk, masuk. Masuk Kakang Semar. Masuk Pak, masuk. Oh, juragan, juragan, duduk dulu Kakang Semar. Juragan, duduk Kakang Semar. Hampura Kakang di depan. Juragan, duduk. dulu dawala. Juragan duduk dawala, juragan gede duduk deh lu duduk. Orang kalau pinter tempatnya juga beda, man. Jalannya juga disarapin karpet, duduknya juga itu busut bangku, lapisannya emas, ujungnya berlian deh. Makanya di Lebah ini mani pentingnya pendidikan. Sebab orang pinter mencari duitnya kira ada gampangan. Alhamdulillah udah lama kita belum ngedenger wayang pakai suling, karang mah ada sulingnya. Langsung itu teh dari Bandung mah. Lah emang orang sembarangan itu. Gelarnya juga SSS depannya, belakangnya MMM, ujungnya RRR. Jadi semer-mer tepep. Gelarnya banyak gitu teh. Itu teh udah di Bandung mah di ISBI udah jadi dosen mah. Alhamdulillah masih mau nyampur sama rombongan kita. Biasanya dia mah kalau manjak biasanya mah ngikutin topeng kacrit, nggak lepas 1,5 juta semalaman gajinya ya. Cuman bininya ditinggal. Jadi Kakang Semar teh nggak biasa-biasanya datang di istana negara Amarta. Tiap-tiap begitu juga penting ini persoalan. Jangan rasa ragu, jangan rasa malu. Kasih tahu persoalan yang Kakang laporkan. Ada persoalan apa di Tegal Karang Tumaritis, Kakang Semar? Aduh ya anak juragan sinuhun juragan. Amuy juragan tewas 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 tewas. Istri Kakang Warasuti Ragen hilang dari Tegal Karang Tumaritis. Kakang Semar percaya juragan tahu atau salah satu yang ada di negara Amarta mungkin bisa ngasih petunjuk juragan. Ya duduk Kakang Semar itu hilangnya di kapan? Baru aja kemarin juragan. Iya juragan, kemarin-marin masih ngikut nandur. Iya, pan bari nandur, bari nyari ciput ya lumayan itu teh ada penghasilan. Banyak yang murun dijual, sedikit yang murun buat makan. Bapak kayak gitu juga doyan banget ciput, kuat monyong-monyong. Kata saya emang apa enaknya ciput pak, ngencrotnya yang enak kata bapak. Ngencrotnya nyengger kerasa gini. Iya, bapak mah bukannya ciput, kijing dia memang doyanan. Kesukaan orang sini mah nggak ada yang kenal kijing, adanya di rawa-rawa, di kali-kali, di menyarinya memakai tangan, kaki kita mamak-mamak, ntar asal udah keinjak buru-buru kita comot. Apa man? Emang udah ganti? Ya kalau emang yang belum kenal kijing nanya sama Teh Amih tuh. Teh Amih mah tahu dia mah kijing kayak apa. Yang lain mah nggak ada yang tahu asal kata kita kijing kayak apa teh iyo kaos kiyo bari nunjuk yang lain. Udah atuh Del. Kemarin mah masih kondangan emak teh. Kalau apa terjadi apa-apa sama emak busut. Saya rasanya yang apa kehilangan biar emak tere hingga ngerasa emak tere juragan. Ingat lagi lebaran orang-orang mengegoreng bandeng, matengin daging. Kita memang kagak ada juga rebung. Rebung diolahin, ditaruhin lengkoas, dikecapin. Kata kita kali ikan ayam, nggak taunya lengkoas. Pantas kita gigit keras kira. Saru geningan lengkoas sama ikan ayam teh. Ingat sama emak. Emak kalau pulang kondangan dari mana-mana naro pisang di selampe. Emang adanya selampe. Kemarin dari Pamahan emang adanya jeruk-jeruk sama pisang. Ditaruhin uli 2 potong. Ingat banget sama emak. Rajin. Kopi emang nggak punya kopi. Takut nanti anaknya pada pengen ngopi, utang di warung. Busut. Kuat apa kayak gitu tuh orang tua tuh ngebelain anak-anaknya. Pagi-pagi juga gini hari nih udah mulai repot nih ngirisin bawang, udah mulai nyangin kaki, nganget-ngangetin. Del, diem Del, diem. Jadi kira-kira ilang ibu Warasutiragen teh apa adanya ngebawa atau berangkat sendiri Kakang Semar. Kali ada orang ketiga pelaktor banyolan yang tadi itu mudah. Ya nggak ketahuan juragan. Ya sekarang mau begini aja kakak, kita kasih tahu Kakang Batara Kresna. Ya Kakang Batara Kresna punya surat gambar lopian, mungkin bisa dilihat di gambar lopian keadaan Ibu Warasutiragen. Kakang mah makanya nanya kemari juga itu maksudnya mah. Juragan Betara Kresna apa dari nama Betara emang orang pinter. Kres artinya keris, keris mah tajem. Nak, siapa yang nyebut nasi goreng? Ya orang malu-malu. Bukan nasi goreng. Nak itu artinya nasi uduk. Si udel sih. Ya baiklah. Mudah-mudahan keadaan Kakang Betara Kresna tahu di mana ada Ibu Warasutiragen. Kakang Batara coba segera datang di istana negara Amarta. Saya butuh bantuan Kakang Batara, butuh petunjuk maupun nasihat Kakang Batara. Kakang sampainya Betara Kresna di hadapan Prabu Dharma Kusuma, dia bisa ngedengar sebab punya ajian sabda pangrungu, sabda ucapan pangrungu pendengaran sampai Betara Kresna di istana negara Amarta. Wadah Rai Kakang Batara mohon menghadap Rai Mas. Masuk Kakang Batara. Ada tamu gini. Ki Lurah Semar Badranaya, apa kabar? Sehat juragan. Lagi kehilangan bini juragan. Bini siapa hilang? Tahu itu. Punya bini kuat hilang. Ada apa Rai panggil Kakang Betara secara mendadak seperti ini Rai? Jadi datangnya Kakang Semar ke istana Indraprasta. Mohon petunjuk Kakang Batara Kresna sebab dia punya istri hilang, musnah tanpa kerana. Ya mungkin Kakang tahu dengan melihat gambar lopian di mana ada Ibu Wara Sutiragen atau siapa yang ngebawa Ibu Wara Sutiragen. Oh jadi benar Ibu Wara Sutiragen teh hilang. Yaitulah Kakang Batara lah. Tenang Kakang, tenang, tenang, tenang. Dawala tenang. Setiap persoalan pasti ada jalan keluar. Anggap ini teh ujian, cobaan dari Yang Maha Kuasa. Tiap-tiap kita diuji, dikasih cobaan pada Yang Maha Kuasa, berarti Yang Kuasa teh masih sayang pada diri kita. Innallaha ma'asabirin, orang sabar teh kekasih Allah. Ya Batara Kresna memang tukang ngomong, dia mencari duit dari omongan. Ya segera Kakang baik. Batara Kresna melihat ogan lopian jinanda kuma pradap kia kumatak aji cinanda kuma pradap kia kumata kaji kumata kaji kaget Batara Kresna melihat ogan lopian sebab ogan lopian yang dilihat gelap sama sekali gak ngasih petunjuk. Rasa malunya Batara Kresna sebab gak bisa ngasih petunjuk pada Ki Lurah Semar Badranaya. Jangan sampai kejadian jatuh dia punya nama baik di hadapan Prabu Darma Kusuma. Dia cari akal seolah-olah Wara Sutiragen teh hilang, bukan adanya ngebawa, tapi Wara Sutiragen teh berangkat dari Tegal Karang Tumariti. Kakang Semar gimana juragan, gimana Kakang Batara Kresna? Asal tawa ketahuan murni. Bilangin juragan, biarin saya ngambil, saya ngerampas. Tenang dah, tenang. Jadi Wara Sutiragen teh bukan adanya ngebawa atau bukan adanya nyulik Rai. Maksud Kakang Batara, Wara Sutiragen teh berangkat dari Tegal Karang Tumaritis karena merasa tersiksa. Coba pikir pada diri Rai. Wara Sutiragen teh anak raja, masih muda, punya laki miskin, makan serba kekurangan, pakai serba kekurangan. Coba perempuan mana yang tahan diajak hidup blangsak, diadap hidup sengsara? Apalagi zaman sekarang. Sekarang mah zaman online. Sekarang mah zaman canggih. Pan Rai tahu Ibu Warasuti Ragen teh baju satu kering di badan. Orang-orang mah nggak ada yang bajunya dicuci lagi nongkrong nungguin baju kering. Saking nggak ada. Jadi berangkatnya Ibu Warasuti Ragen teh karena nggak tahan hidup miskin, debonggan atau udah tua kawin namanya muda. Udah tua kawin namanya muda dibawa belangsak lagi coba. Istri muda mah jangan lagi dibawa belangsak, dibawa senang aja juga, dibawa serba punya juga belum tentu betah, apalagi dibawa miskin. Kalau gitunya nggak ada pikiran orang tua kita. Salah sembar atau boleh kita punya kesuka, boleh kita punya kecinta, cuman kudu mikir dulu mampu apa enggak diri kita. Di lebah ini sama aja Semar teh maluin anak-anaknya yang ada di negara Amarta. Ya. Yeah. Ya tuh kalau emang kita pengen punya istri cantik, pengen punya istri muda, mah tuh kudu sesuai keadaan. Ini masalah orang tua kita, salah Kakang Semar. Udah jangan ditolongin. Busut. Pak. Udah balik, Pak, balik. Balik, Pak. Nyampe sini tibang dihina, Pak. Busut. Bapak yang dihina, saya rasanya sakit. Balik Pak, balik. Balik Pak. Balik, mau ditambahin ini tuh Pak. Udah balik. Aduh ayah anak bapak. Maafin Kakang Semar, kalau emang kira-kira maluin anak yang ada di negara Amarta, mungkin ini udah takdir Kakang Semar. Kakang Semar mohon diampura. Ayo dawala kita balik Del. Kita balik anak bapak. Siapa juga sedih Pak. Saya ngeliat bapak jadi pengen nangkring. Maaf juragan, saya mau permisi. Tuh kalau emang kira-kira nggak ngebelain sama bapak saya, jangan diomongin apa kayak gitu. Nggak ngerasa apa juragan susahnya juragan. Negara Amarta belum ada, bapak ngiring-ngiring Pandawali. Tar kalau mundurnya saya dari istana negara Amarta, kalau ada yang meleduk jangan salahin saya. Udelnya mau hancurin lah. Lah meleduk emang saya ngapain? Udah Pak, balik Pak. Balik. Ya sakit hati tentunya keadaan Kakang Semar, Kakang Batara Debogan udah tua nggak tahu diri. Udah tua jadi ngegodain yang muda, mending kalau mampu. Itu menurut kakak membawa cilaka doraka. Coba udah tua masih punya orok ya. Kudunya menyadari diri. Udah tua pakai kawin sama yang muda. Gimana ini Kakang Batara? Udah jangan dipikirin. Yang penting mah aman ini negara Amarta. Rai Mas, Bratasena, juga Arjuna, jaga ini keamanan negara. Sebab negara yang tenang, negara yang tentram belum tentu nggak bakal ada kejadian, belum tentu nggak ada yang nyari gara-gara pada diri kita. Ya baiklah Rai, bantu keamanan ini negara Amarta. Ya udah, jangan dipikiran bangun salah si Semar, tua-tua pakai segala pengen kawin banyak. Jaga keamanan ini negara Amarta, kasih tahu anak-anak Rai, rasa diri Kakang bakal ada gara-gara ini teh. Enggak, Kakang permisi diri kaulah. Udah, yang penting mah kita istirahat. Enggak tuh Kakang, saya percaya pada Kakang Batara. Ujar menang-menang lara Gusti patange atinera. Iya ati nira Salendra salin sumawa salin sumawa rengking maning narawatan. Jangan cukup nangis, Pak. Yang namanya persoalan mah kita bawa nangis kayak apa ge enggak menyelesaikan persoalan. Sesuai rencana Bapak. Ini mah bukannya tibang nggak dibantu, Bapak teh nyampe di istana negara Amarta teh bang dikata-katain. Tibang ngendon malu, Pak. Sekarang mah begini aja udah, Bapak jadi satria. Gareng jadi jagoan, saya jadiin satria. Kalau bisa mah Kang Cepot mah jadiin ular pala degol. Duh, ilah Kang oge jadi satria tuh. Kajen satria goreng ge sing penting mah asal jadi jagoan ulah jadi hileud. Mendingan dijadiin hilet daripada sia dijadiin belatung. Udah atuh anak. Aduh ayah. Udah Pak, udah Pak, udah Pak. Ya gitunya mah sapanya nggak sedih bininya hilang. Menemusin hujan coba. Bini hilang. Penemusin hujan begini mah boro-boro kita main kekepan lihat bini ge rasanya anget. Lebeganya mah cep orang bini lu mau udah kayak barong. Bini mah cep begini mau cakep mau jelek bagaimana lakinya. Bagaimana bini mau cakep dibeliin bedak kagak. Lebaran orang-orang salin tiba ngarepin dari perumahan. Lah kutang bagaimana laki mau nafsu coba kutang sambungan. Lah. Lah kutang dari warna putih sekarang udah suka coklat, warna coklat. Lah kolor dia mah dari bendera Golkar. Bagaimana bini mau cakep? Makanya kata dia begrang. Aduh, udah Pak. Sekarang mah begini Jang. Kalau kita keluar berempat, datangnya berempat, aturan nggak ketahuan, jadi ketahuan. Terus bener kata anak, kalau soal sakit hati mah anak sakit hatinya nggak dihina, apalagi bapak. Kalau kata saya mah Pak, udah biarin aja deh bini udah hilang ini. Ya sekarang mah bapak ke sanggar Pak Amih aja apa punya bapak. Demenan nih sono. Dekat sama Dirman. Ini lagi kita kenal sama pimpinannya. Bukannya bapak masih berdemenan sama Maecah. Maecah orang lah, orang Ciluwo. Ah. Si anak. Coba jangan di belakang dawala. Terus bagaimana nih Pak? Bapak di Lebah ini bakal mencala putra, mencala putri. Biar bapak laki-laki bisa jadi perempuan. Biar bapak udah tua bisa jadi anak muda. Tuh. Salah itu Pak. Ada juga kalau putra, biar bapak udah tua bisa jadi anak muda. Lah kalau putri, biar bapak lelaki bisa jadi perempuan. Tuh geni. Namanya orang lagi pusing. Itu Pak, Bang Emok udah impas Pak. Lah bapak rombongan punya Bang Emok. Kilura Semar Badranaya meramalkan dia punya ilmu penemu aci pengarti jampe pamake. Menurut cerita Kilura Semar Badranaya cangkelek malihwana tadya Praja Satria. Benar cakep bapak kita. Bapak jadi satria, saya jadi satria. Pan tadi bapak bilang kalau semuanya jadi satria, maturan gak ketahuan jadi ketahuan. Sekarang mewayahnya anak masuk dulu ke kantong kasang bapak. Jadi saya mau dikantong-kantongin. Ya supaya nggak ketahuan lelakon bapak malam ini. Saya mau jadiin satria Pak, biarin cepot mekantongin Pak, taruh nggak dikantongin potongannya demek. Masuk doang. Nala gareng cepot aja masuk. Ah, abdi mah kumaha abah we, dititah masuknya masuk, dititah keluarnya keluar. Heueuh, mangga asup ke dieu. Nala gareng. Jadi saya nggak mau jadi satria, masuk. Dawala, udah apa Pak? Saya mau bagian supaya bapak berantem ada yang ngebelain. Kalau berdua sama bapak murun gak capek. Masuk dawala. Ya suruh masuk juga. Cuman Pak biar nggak ngapa-ngapain ini kalau orang-orang 150 saya 150 Pak. Iya tenang, tambahin ke 20.000 mah buat bensin. Iya tenang, sama rokok Pak. Tadi belum dapat yang punya rumah saya beli. Iya udah masuk. Awas Reng, minggir apa Reng? Ini kaki jangan blonjor apa Reng? Busut kaki di dalam blonjor. Wah sialan bener si Gareng. Biarin nih. Jadi keluar gareng mah kentut. Coba di dalam kantong kentut. Benar diri sampean teh kentut nala gareng sedikit bapak. Ya orang aja tibang orang kentut sedikit pakai segala geruh. Busut mana makan duren tadi lu. Leken kentut mah yang sedikit yang bau, apalagi yang nggak ada suaranya mah. Pelepas pelepas pelepas. Masuk udah banyak urusan diri sampai. Minggireng, minggireng, minggir. Pot. Sialan bener udah tidur deh. Anget mau. Modiar lu mah pot. Ya tenang anak, udah jangan banyak suara nanti ketahuan. Dilebay nih Pandawa 5 bisa ngadain Wartiragen gak jadi hancur ini negara Marta. Nggak bisa ngadain Warasutiragen para Pandawa 5 bakal ditangkap pada diri aku, terutama Batara Kresna. Wadah Arjuna, jangan enak tenang diri sampean di negara Amarta Arjuna. Suruh keluar Batara Kresna. Tapateni Batara Kresna. Pokoknya jalannya bihun. Ulah lepas ke awonan, ulah lepas ke awonan. Mana Batara Kresna? Masuk Praja Satria. Ya. Diserahkan Batara Kresna nggak jadi hancur ini negara Amarta. Duduk dulu Praja Satria. Dan nukir katon malela. Ukiran kumalaretna Satria tandang Batara ya, tandang Batara. Ada Nyini Praja Satria lagi nanyain Kakang Batara Kresna. Ada urusan apa diri sampean pada Kakang Batara Kresna? Batara Kresna mau atau syukur bakal dibunuh pada diri aku, nggak mau juga bakal dibunuh pada diri aku. Sebelum diri sampean berhadapan pada Kakang Batara Kresna, adepin dulu Arjuna Satria penengah Pandawa. Sombong. Keluarkan seluruh ilmu panemu aci pangarti jampe pamake diri sampean. Jangan sombong Praja Satria mau tahu kemampuan diri sampean. Arjuna, Arjuna. Kakang Bratasena tewas. Tewas Kakang. Kenapa adanya Praja Satria lagi mau ngeganggu Kakang Batara Kresna? Asal muasal dari mana? Belum apa nanya jodoh anta tuh nama leblon ketahuan. Bagaimana sih Rai? Jadi udah berantem nama belum ketahuan. Mundur, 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 mundur. Ngan saktinya ini Praja Satria, boro-boro sifatnya mukul ngadepin juga ilang ijrah daya upaya mundur. Serain pada Kakak Bratasena, nanti kakangnya mau tahu kemampuan ini Praja Satria. Tukang gong dangdut gitu. Siapa-siapa ya? Kaula Bang Jati Asmara. Mau apa tanyain Kakang Berata adanya Batara Kresna? Ya sebelum bisa membunuh Batara Kresna, aku nggak bakal mundur ini dari negara Amarta. Wah, mau nyori mati. Yang namanya mati mas semuanya juga bakal mati. Dicari ya mati, nggak dicari kalau udah waktunya mah mati. Aku yang bakal jadi pembela Batara Kresna. Ya siapapun yang membela Batara Kresna bakal menjadi musuh diri kaulah. Wah, kurang ajar. Bratasena, wah Bratasena. Herannya mah tadi lagi hujan geblegar blegur, hujannya udah kagak ngapa geludung gak berhenti berhenti. Siapa tukang gongnya mah? Oh ebet, Entog, benjol, entok benjol. Masing-masing ya ada nama, nama itu ada artinya. Saman sa sanglir, man mandul. Orang sanglir merata-rata mandul. Kalau dilawan pakai tenaga medemual ada cukupnya. Biar aku mau bikin lemes keadaan si Bratasena. Obat, ayo angkat, lemes, angkat, lemes. Biar gede ge lemes mah ya. Bangun, udah nggak bisa bangun. Lah kesian amat. Lawak. Toba, toba. Dikasih waras yang penting mah jangan ngeganggu. Iya tuh, asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu jadi sehat. Wow, waduh, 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 waduh. Udah. Saking girang. Rokoknya apa rokoknya? Kalau ada mah 2, 3, 4 minta. Lah kirain kali ngebeliin. Terima kasih Satria. Girang dari sononya meman. Baik, mau lari kemana Batara Kresna? Sebelum Batara Kresna ketangkep, aku nggak bakal mundur ini dari negara Amarta. Jangan lari Batara. Ngapa keluar Del? Lah, bapak ngejar-ngejar juragan Batara Kresna. Kalau kekejar sehari 2 hari, kalau seminggu, kalau seminggu, kalau sebulan, jangan lagi sebulan, setahun sebelum Batara Kresna ketangkep aku nggak bakal mundur dah. Itu yang disebut nafsu. Yang namanya urusan kalau nurutin hawa nafsu nggak bakal ada cukupnya. Bisa dibilang begitu dawala. Pikir sama bapak, bapak teh tujuannya bukan mau ngacak-ngacak negara Amarta. Tujuan bapak teh mau nyariin emak. Maksud diri sampean kalau sehari 2 hari, tadi bapak bilang kalau sebulan juragan Batara Kresna baru ketangkep, berarti emak baru sebulan dicari sama bapak. Yang namanya perempuan apa ada yang ngebawa, apalagi lelaki kalau udah ngebawa-bawa perempuan bohong kalau nggak ada yang diarah mah. Ini lagi cakep. Yang namanya lelaki mah pak ngebeliin pulsa kayak kalau nggak ada harapannya mah mual mau. Nah, sekarang lelaki ngopi gocap masih dibayar, tiap-tiap begitu juga ada yang diharapin. Maksud diri sampean kalau yang ngebawa emak seorang, kalau 10 orang, coba dah sehari 10 orang, 2 hari 10 orang, kalau sampai sebulan masa kagak miring. Itu perabotan lah. Kalau yang nggak kuat, kalau yang kuat yang Acep tuh dia mah 2 jam masih melintir terus. Makanya bininya karang nyerah. Emang bininya Acep loh. Dia mah caranya dia tahu. Dia mah sebelum kerja dia mah nyari akar pinang sama telur ayam sama ciput dah. Ciput kayak mah cangkang-cangkangnya ditelen. Nanti kuat lemodar kelolodan ciput. Ini lagi serius sudah. Sekarang mah begini Pak nih, ini mah kalau saran nih kalau diterima sama Bapak nih. Sebelum Juragan Betara Kresna kita tangkep, buset. Nah, ini panggilan man. Pakai segala mau nyawer dulu. Kita cariin dulu mak. Kalau emak udah ketangkep, emak udah ketahuan, emak udah ada di tangan kita, baru dah kita acak-acak ini negara Marta. Baru Juragan Betara Kresna kita tangkap. Satu-satu dulu Pak. Lah emak yang kudu kita pikirin mak. Coba emak kalau dirame-ramein, mana emak udah mulai kena kencing manis. Mana dirame-ramein. Iya untung diri sampean punya pikiran ke situ dawal. Bapak mah sama sekali nggak ada pikiran ke situ. Sekarang begini yang kedua nih. Tadi yang datang ke negara ke Tegal Karangtumaritis orang dari negara Tawang Gantungan. Mula-mula pertama yang kudu kita cari ke negara Tawang Gantungan dulu. Kalau ke negara Tawang Gantungan nggak ketemu, baru kita cari di tempat lain. Iya baiklah. Kalau gitu mari kita sama-sama datang ke negara Tawang Gantungan. Udel masuk. Udah suruh masuk lagi aja. Ya supaya lebih lancar dawal. Ya dah saya mah suruh masuk ya masuk. Baiklah untung ada anak yang tahu. Aku bakal menuju ke negara Tawang Gantungan. Tapi setelah urusan aku kelar, negara Amarta bakal direbut. Batara Kresna bakal dicincang di walang-walang pada diri aku. Berangkatnya Bang Jatiasmara menuju ke negara Tawang Gantungan. Belum kita ceritakan sampai Patijan Menijan di hadapan Begawan Syekh Merdan juga Bang Jayawiningrum. Kanjeng Gusti kebawa Niwara Sutiragen. Yang benar Patih bawa masuk. Aduh ampun tolak. Ayeuna katuncar hideung iraha mah kajampang deui. Ayeuna paturaetina iraha mah batepa deui. Ayeuna paturaetina iraha mah Batepa. Bawa masuk Patih Jan Menijan. Gunung gunur gunung guntur jalan karang cadai. Amit mundur pada wangsu daen tiang mah bade pajauh. Borondong ti Majalaya di jalma di kapasarakeun. Aduh, pun Patih nggak percuma punya anak buah mah. Nyai Warasuti Ragen, kaulah eyang, jangan nyebut eyang, mertua gitu. Bener, ini Warasuti Ragen. Ya nggak salah Rama. Coba pantesnya kalau saya bareng duduk pada Warasuti Ragen yang cantik. Saya jadi pimpinan negara, Warasuti Ragen jadi permaisuri. Bagaimana Warasuti Ragen? Aduh, ampun Kanjeng Gusti. Ya pan Kanjeng Gusti tahu saya teh punya laki. Ya biar punya laki juga aku suka, aku cinta pada diri sampean. Asalkan Warasuti Ragen mau berapa kilo emas yang mau dipinta. Warasuti Ragen jangan minta emas inten jumanten, bulan mau dipinta bulan diturunin. Yang penting masal Warasuti Ragen mau. Ya boleh dah, saya mau pada Kanjeng Gusti. Cuman bukan emas, bukan uang yang saya pinta. Apa yang dipinta pada diri sampean? Saya minta di hari pernikahan kudu disaksiin pada Kakang Semar. Kalau bukan Kakang Semar yang nyaksiin, saya nggak mau. Bagaimana Rama? Gampang. Ini lagi syaratnya nggak pakai modal. Patih jangan menijat. Saya Kanjeng Gusti, wayahnya ini mau balik lagi dah. Maksud Kanjeng Gusti bawa kemari Semar. Sebab Warasuti Ragen moal mau nikah pada anak aku kalau bukan Semar yang jadi saksinya. Ya baiklah, kalau gitu saya bakal permisi dari hadapan Kanjeng Gusti. Didoa hati-hati, permisi Kanjeng Gusti. Sekarang mah istirahat aja dulu. Sebelum ada Kakang Semar, dibaratkan makan mesti jangan dimakan, mual mual. Namanya orang suka menyai, jangan lagi kayak makan mape dimakan, ngeliatin ya udah seger, ngeliatin ya udah nggak ngantuk. Nyai mau nyarap nasi goreng apa uduk? Ya saya mau belum pengen memakan, makan mah penting. Nyai doyan pisang apa enggak ada no pisang di tas? Saya mah doyan pisang, jeruk kali mau jeruk masih ada di tas. Enggak, saya mau enggak mau. Iya baiklah, saya mah nggak pengen makan apa-apa sebelum ketemu sama laki saya. Ya pan calon lakinya ini nyai doyan goreng pisang apa enggak? Enggak mau, enggak mau. Mbak de busit. Aceh. Bawa masuk ini calon istri aku mban, dandanin sekalian deh, bedaknya udah habis. Pan kemarin lagi ngeruat berebut bedak, dia udah habis. Pan pere lama kemarin gak kecandak beli isi. Udah masuk. Bagaimana ini Rama? Ya udah tinggal nungguin Semar datang. Asal Semar datang ya terus nikah. Ya baiklah Rama, tapi rasanya nggak sabar saya nungguin Semar. Ih, sabar, sabar. Siapa diri sampean? Kaula Bambang Jati Asmara. Mau apa datang ini ke negara Tawanggantungan? Aku mau cari yang namanya Warasutiragen. Benar Warasutiragen teh ada ini di negara Tawanggantungan? Ada. Kalau gitu serahkan pada Bambang Jati Asmara. Sebelum diserahkan, aku mau tahu kemampuan kesaktian diri sampean. Hadapin aku punya tenaga kurang ajar. Ya kalau memang itu yang dimau, buat diri aku jangan lagi hidupnya mati, ikhlas membela Warasutiragen. Wah, sombong sih kurang ajar. Kurang ajar. Yang begitu lagi mau nyari gara-gara, pasti mual yang lain ini jadi raja. Kenapa udah bebukaan duluan? Nggak sengaja, tahu-tahu pada terbuka. Siapa yang mengganggu diri sampean? Ngakunya mah Bambang Jati Asrama, Arsama, Asmara. Di mana itu Jati Asmara bakal datang di hadapan Kanjeng Gusti. Saya mau balik duluan, man. Aku mau balik, mau nganterin aku enggak, man? Kali mau nganterin, ntar kalau nganterin dikasih pete sama terong, pete sama terong. Kurang ajar. Praja Satria mau tahu kemampuan diri sampean. Reng, dulu ini lagi dicariin si Gareng sih ya. Tidur deh mah. Mak. Mak. Ya, untung ada anak. Coba kalau nggak ada bisa celaka keadaan mak. Ikan ayam diangetin mak. Udah habis. Kakang Semar. Nyai, saya kakak. Nyai mau pulang ke Kerawang apa ke Sanggar? Saya mah dianterin kemana ge mau. Lah kakang ge nganterin ke Sanggar mau, ke Kerawang mau. Pan tadi dah siang dapat duit lagu 15.000. Lah mendingin anterin ke Buok. Ya terima kasih atuh kakak. Jadi anak kita kalau ngeliat orang tua pada rempuk begini girang, gimana? Namanya rumah tangga mau muda mau tua, yang penting mah pada akur, yang penting mah pada rempuk. Jangan tibang gara-gara prek lama laki dicemberutin. Iya. Abang-abang prek lama nggak ada hujan kok geluduk juga. Romannya Atar, jang. Rupanya hiburan kita sampai di sini karena waktu menunjukkan pukul 4:30 ya jang. Berkah selamat Saibul Hajat, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Cerita kami bacakan pemulang, asal wetan pulang etan, asal kidul pulang idul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Gebang penitik sinebaran sari-sari bilai topik wal hidayah. Tutup lawang sigotaka.